Yang baru belum bikin. Yang lama. Habis. Ini siapa namanya? Nih, nama mah kayak marong. Siapa? Nama pendek sama nama panjang lain. Nama yang pendek siapa, Rong? Marong. Marong? Iya. Kalau nama panjang? Marong. Pulang Marong, lu belum cebong. Gua injek enak lu. Gua kan sebenarnya Marong sama Madi, gua sayang banget sama laki gua mah yang namanya jadi perempuan. Ya emang kudu begitu. Cinta banget gua laki di mana-mana, gua di rumah biar katanya laki nggak kebagian makanan, yang penting gua kenyang. Nah, bener. Bener aja lu. Lu bener aja lu. Ini lu bener di itu. Sekurang-kurangnya laki masa asal dia kenyang berarti bukannya setia itu mah. Lah apaan? Sekurang-kurangnya dia asal laki makan. Ya boro-boro buat abang saya kekurangan. Saya sebenarnya mah cinta banget mengarung, saya memang udah bersumpah kemarin juga saya habis duduk nikah. Sama Madi. Iya, sama Madi, emang saya menikahnya di bawah kaki. Di bawah tangan. Saya waktu menikah diinjek-injek dulu. Baru nikah? Iya. Bener, bener itu mah di bawah kaki. Iya, saya emang udah bersumpah semakan seminum. Iya, saya makan, abang Madi minum. Iya, lu kenyang gua kembung. Bener, Di. Bener aja lu. Nah, emangnya bagaimana? Agus. Buset. Lalu mah kata ke bini lu kan udah setuju jadi. Mau. Lah tadi Samin. Ya, gua mah saya ingat aja nama gua siapa kayak gini. Gua biar susah gini gerong gua mah emang punya laki Madi badan gua sehat. Karena gua mau dikasih makanan yang mengandung zat besi. Yang bergizi. Iya, kadang-kadang gua sarapan pagi-pagi behel 6 lonjor. Yos, Yos, sini Yos. Aduh, Bang. Nama gua sini Yos. Udah kayak entok. Ada apa, A? Sini Desiman. Mendingan diukar. Nyiram santet. Di betahnya lu punya bini kayak gitu. Ya ilah si Marong ya. Ya, ya, lu jangan suka ngatain gua, emang bini lu cakep banget, lu bini lu kan tipis banget kayak tritek. Mana mata telancip. Naik ojek, ojek. Udahlah. Lorong jangan sembarangan, bini gua pemain sinetron. Wah, pemain sinetron. Peran utama dikontrak sama Multivision 26 episode. Hebat, gua baru tahu. Peran utama. Peran utama? Iya. Yang judulnya baru. Judul apa nih? Judul Anak Yang Hilang. Oh, judul Anak Yang Hilang. Ini dia main. Dia peranannya? Peran utama dia yang jadi anak yang hilang. Oh, hebat. Sampai sekarang belum di center-center, dia orang belum ketemu anaknya. Hebat ya. Hebat mana sih, Rong? Emang gua jadi anak yang hilang belum ketemu, siapa gua senternya? Berarti peranan pertama. Ntar syutingnya selalu anak udah ketemu. Nah, kapan ketemunya? Emang gua masih ingetnya. Bini lu, kalau gitu, ini pemain sinetron, gua nggak sangka. Marong. Tapi dia bintang iklan, Rong. Iklan apa? Sampo anjing. Hebat bener dia. Udah tadi ya, jangan pada ngomong banget. Sama bini ngangkat tapi ngebanting. Nih, Rong, gua mau ngajarin bini Iya, begini. ajarin bini begitu mah. Lu selama ini gua perhatiin makin lama makin kurang ngajar sama laki. Hah? Pergi kemana-mana nggak pernah bilang, nggak pernah izin sama laki. Hah? Apa salahnya sih ngomong? Apa salahnya pamit? Iya, Bang. Gua nggak ngelarang bini mau belajar nuntut agama, mau ngaji silakan. Tapi kenapa gua dibelakangin sama guru lu cium tangan? Masa sama gua kagak? Kan saya baru kali ini, Bang. Gua lelaki, kepala rumah tangga yang patut dihormati. Iya, Bang. Kalau udah bini kagak bisa menghormatin laki, bagaimana orang lain? Abang saya kemarin, abang saya hormatin, apa saya hargain sama Marong sama abang. Saya hargain abang kagak mau. Hargain bagaimana? Abang saya hargain. Hargain apa? Hargain. Ngomong lu kayak dulu. Yang hargainnya murah banget jigo. Ya, daripada busuk mendingan gitu gebal deh jigo ya. Selama ini gua perhatiin ngapa? Sama guru lu cium tangan, masa sama laki lu kagak? Hah? Ajaran dari mana kayak gitu? Hah? Laki adalah tanggung jawab kepala rumah tangga, pemimpin rumah tangga. Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ru'yatihi. Pemimpin adalah lelaki, lelaki ada sebagai pemimpin yang tanggung jawab dunia dan akhirat. Hah? Iya, Bang. Jangan sembarangan lu. Baru Sebelum lu kawin orang tua lu yang tanggung jawab, setelah kawin laki lu yang tanggung jawab, jangan diremehkan. Sama orang tua doraka, sama laki juga bisa doraka. Laki mana yang kagak kesal? Pengen ngopi air panas kagak, pengen makan nasinya dingin gara-gara bini ngaji nggak ngomong-ngomong. Hah? Iya bang, jangan galak-galak. Jangan pengen nangis. Saya diajarin sama abang, alhamdulillah bang, saya dengerin. Apa? Makanya saya nangis di dari tadi ngerasa kaki diinjek. Berarti diinjek nangis. Ya lu nya ngajarinya lagi ke orang gila, laki orang bikin jin. Mama, aduh, aa. Lu nih anak yang paling sial. Hah? Malu begitu beranakin lu, malu mati. Begitu lu gede bapak lu mati. Siapa aja yang lu dapetin mati. Hah? Iya bang, Kalau bukan gua yang ngurusin siapa? Ya, kemarinnya saya menyadari pun kayu mati. Nih lo kalau deketin pengen mati kan lo. Bohong. Lu nyari penyakit. Kenapa? Kenapa? Lu kagak pernah bilang sama laki, nggak pernah pamit sama laki. Ya orang mah nggak boleh begitu bang. Ya abang jangan punya pikiran kesel karena saya pergi kemana-mana jarang pamit sama abang. Ya jelas dong. Jangan abang tangannya saya cium. Ya wajar-wajar aja, saya mah sama guru yang saya cium setiap hari ngajarin saya. Dia ngajarin sebagai guru, tapi lu makan makan dari mana? Dari buah laki lu. Benar, benar. Pergi ngaji kalau gak diongkosin pergi sendiri lo. Laki yang ngongkosin. Ya kalau pengen makan, Mintalah berkahnya, jangan sekedar duitnya doang. Ya, emang kalau abang pengen makan kan di rumah jangan nungguin saya, kan di rumah ada nenek-nenek lagi tidur. Bangunin. Oh, bini gua nyuruh nenek. Ya lu nya. Jadi galak. Kalau gua pengen makan ada nenek masak. Iya, bukan. Ada nenek-nenek lagi tidur, bangunin nenek, bangun saya mau makan. Jandok kita gua. Ada bukan. Neneknya lagi tidur, abang pengen makan, bangunin dulu nenek, nek bangun saya mau makan. Dialasin pakai sayur. Lah kagak, nggak dialasin, ini nenek-nenek lagi tidur, bangunin dulu. Bangunin dulu. Jangan sampai kaget, kalau udah bangun baru abang makan berdua marong. Enak itu di lu mah bener. Makan nenek-nenek ya kan. Kata dia kalau pengen makan lu ada nenek-nenek tidur, nenek bangun, saya mau makan. Bener ini rumah itu nyuruh. Ini gua bangunin dulu, jangan langsung dimakan nanti dia kaget. Iya, nenek-nenek ketidur. Iya, nggak ada nenek-nenek. Enak itu di. Enak. Lah si Marong Ini rakus dari ya. sebelah, malu dong, apa belum apa, gua pisahin. Iya, Marong mah orang keluarga Sumanto. Eh, Marong yang gua pisahin kalau pengen makan, emang ada ikan lele jumbo dipecah. Emang kedoyanan gua apa itu mah? Cuman empangnya diberakin. Ya nggak apa-apa, yang penting mah gua mah dipecah sedep. Enak, mau abang pecah lele jumbo diberakin? Nggak apa-apa, mau gua mah. Mau, Mau. Gampang amat marong ya. Ya nggak apa-apa, itu bang lele. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Dipecah. Iya lele, empangnya diberakin. Iya. Mau pecah lele jumbo diberakin? Mau. Orang kata mau. Pecah lele jumbo diberakin. Ya empang yang diberakin. Yang habis dipecah terus ditongkrongin. Di piring lele itu. Iya. Enak itu. Enak juga marong. Peresin jeruk limau. Iya. Iya. Habis dipecah ditongkrongin. Iya. Gurih itu. Ah, lu mah rakus kok. Ntar lama-lama bini lu gua ganti. Ngapa lah ya? Rong, Apa sih, Dik? Walaupun begini bini gua bekas penyanyi odong-odong. Bekas penyanyi odong-odong. Iya. Nah, abang kalau mainin bini jangan suka begitu abang. Penyanyi mah penyanyi jaipongan kek. Jangan odong-odong, odong-odong mah capek banget jadi penyanyi, mikul ongkoh, nyanyi ongkoh. Nah, sekarang Hidup sesingaan. Belum selesai gua ngomel. Iya. Lu kalau pamit minta duit hari Rebo sama hari Sabtu ngaji. Sekarang sebatas